Danki pa kontinuá ku nos i nos ta sigui ku nos informenan di Boneiru. Señor Sherel Kwidama, presidente di sindikato AFBW, a duna di konosé ku e referèndum ku ta tuma lugá dia 22 di òktober próksimo lo no ta un gran dia, sino un dia históriko, mirando e echo ku ta kasi despues di 42 aña ta bai tin un referèndum di e forma aki, miéntras ku ta wardando riba e dokumentonan ofisial di mediador. Sí, manera bo a bisa, nos ta yam'é no gran dia, pero un dia históriko. So no lubidá ku ta despues di kasi 41 pa 42 aña ku tin un referèndum di e sistema aki kual dos sindikato ta bai kompetí pa wak ki e trahadó ta bai skohe, kua di e sindikatonan aki ta bira mayoria pa representá nan. Di nos banda nos tambe a tuma nota di mediador su entrevista anto, pero nos tambe ta wardando cosnan original, bo por bisa oficial, no? E parti oficial ta encera cuanto trahador, e nombernan dje trahadornan cu por vota den e referendum aki. Tambe nos tin cu haña e invitacion tin cu wordo publica ainda den corant oficial y tambe nos tin cu haña e sistema di boleto cu ta bay wordo usa. Paso mi sa den pasado of mi por a tende di historia cu nan ta usa un circulo cu un driehoek. Anto un di nan ta bini pa FB. Ke men tur esakinan tog tin cu tuma luga. Bo por bisa e siman aki ta siman caminda cu nan tin cu haci nan preparatorionan. Anto pa otro siman lo tin reunionnan pa nan por duna informacion riba esaki con le bay cana tambe e djabierne binidero cu ta dia 22. Bo a papia over di e papelnan original, ta nifiká ku di parti di mediador ainda bosan no a haña nada ofisial ainda? Di parti mediador nos a manda nos dokumentonan ofisial, e tambe ta tin kontakto ku nos, pero ta lógikamente ku e tin ku kaba ku e parti ofisial, pasobra no lubidá mester a warda e dos siman pasa pa Si ta tin otro sindikato ku ta ta interesá pa partisipá, anto bo por a tuma nota si ku ta AFB ku APFO so a keda den konteo ke men di tin kos pa hasi, mi ta kere si maki le tuma su tempu pa e manda nan pa nos. Señor Kwidama a sigui bisa ku por a spera ku niun sindikato mas lo no inskribí pa e referèndum, ounke ku su deseo tabata pa mas sindikato a partisipá na e referèndum dia 22 di òktober próksimo. AFBW ta pendiente pa organisá e promé anochi di informashon ku e trahadónan. Bon, ta di spera, pero tòg lo mi a ferwagt ku lo ta tin interes di otro sindikatonan, pero ya bo por mira ku tòg no ta tin interes di nan banda. Esei mi no por bisa ki ta e motibu, mi ta kere nan lo sa dikon nan no a partisipá, pasobra e ta ta algu abrí kaminda tur sindikato por a partisipá, pero nan lo tin nan motibunan ku nan no a partisipá i a keda APFO ku AFW. Pa loke ta e trahadónan, bo sa tabata den kontakto ku nan e dianan ku a pasa aki? Bo sa e simannan, e dos simannan aki si nos tin kontakto via app ku e trahadónan, pero tòg bo por bisa no di un manera Ya, mi por yam'el un manera di tur dia. Mi ta kere esaki lo bini awor ku e fecha ta konosí, pasobra ta lógikamente ku nos no por aktivá si bo no sa ki dia e fecha ta. Awor ku e fecha ta konosí, mi ta kere awor aki lo bai tin nochinan di informashon kaminda ku lo bo yama e miembronan pa wak tòg ki nan ta pensa ainda dje referèndum i pa duna informashon tambe na e miembronan. Pa loke ta henter e situashon riba su kurpa mes, el a kuminsá ku hopi fanfara konta ku e trahadónan aktualmente aya na Selibon. Bon, na Selibon, manera nos a propagandá semper n'e trahadónan ta di bai hasi bo trabou manera mester hasié pasobra komo un bon trahadó E problema bo bo bisa no ta di Selibon ke trahadónan, e problema nos tur por a mira ta di miembronan ku un sindikato. Ke men di den e kaso aki tur trahadó tin ku kumpli diariamente ku nan trabou, anto pa ya laga e dia i e fecha yega anto pa bai buta bo voto den e urna. Den e kaso aki ta tin basta kos, bo san haña ta tin kontakto despues ku señor Leito keda di direktor aya na Selibon pa ke referèndum aki? No, mi ta kere despues di e lastu kosnan ku a wòrdu publiká den korant i na telebishon, nos no ta tin kontakto mas kuné. Mi ta kere el kontakto ei lo restablesé den e siman ku ta bini aki, pero no ta tin kontakto despues. Riba e pregunta di nos kolega di redakshon di notisia hasí na Mediador ku si e trahadónan di Selibon ke otro representashon sindikal i tur e diferensia di opinion ku a surgi, señor Pontilius komo mediador ta bisa ku e ta difísil pa bisa esaki. Komo mediador, señor Pontiles ta haña ku e situashon aki mester a yega dje leu aki? Ta difísil pa husga. Mi ta komprendé ku e trahadónan ta hopi aña miembro di AFO. No ta imposibel ku ta pasa, tin diskrepansia, tin diferente di opinion i e trahadornan a skohe direkshon aki. E lei ariba su mes pa loke ta negosiashon di kontrato kolektivo, e dunador di trabou, di akuerdo ku e Landsverordening Collectieve Arbeidsovereenkomst, dus e lei ku ta rigi e kontrato kolektivo, i e ta duna e sindikato ku tin e mayoria e derecho pa negoshá e kontrato kolektivo. Na Boneiru eventualmente no ta e kaso kisas ainda, pero Aruba, na Kòrsou bo ta wak si ku tin un sindikato mayoritario, pero e dunadó di trabou no ta ekskluí ku e ta kombersá si ku e sindikato ku tin minoria. Pues e ta kombersá ku nan pasobra e ta representá trahadornan tambe. Pero esan ku tin e lei ta bisa e sindikato ku a optené e mayoria di e kantidat di trahadónan ku derecho ku voto, esun ku por negoshá i firma un kontrato kolektivo. Awe Fun Miles a lansa su kampaña di fin di aña World Fun. Señora Christeny van Berkel, representante di Fun Miles tabata na Boneiru pa splika mas di e tan sperá Fun Miles su kampaña di fin di aña. Na nòmber di Fun Miles mi ke yama boso tur un kaluroso bon bini aki na Auto City kaminda awe Fun Miles ta presentá na bosan su kampaña di fin di aña. E kampaña aki ta karga e nòmber Word Fun. Word Fun ta basá riba e wega di Scrabble, e biaha aki ku un toke fun. Pues, kiko nos ta bai hasi e aña aki? Nos ta bai kolektá lèter i nos ta bai forma palabra. E kampaña aki tin premionan fabuloso ku por wòrdu ganá. Manera bo sa mes por mira, e Suzuki S-Presso di Auto City ta un di e tremendo premionan ku por wòrdu ganá i e ta bin akompañá ku un aña di seguro di Enia I tambe Bonaco ta opsekiá e persona ku gana e outo bònnan di gasolin na balor di 500 dòler. Un aplauso pa esaki, hopi great mes! Aparte di esaki tin hopi premio mas ku por wòrdu ganá, manera MCB ta opsekiá 100,000 Fun Miles, Flow ta regalá un tablet di Samsung i tin hopi premio mas. Kiko bo mester hasi? Kada kada bia ku bo shop na e partnersnan partisipante, bo ta bai risibí un òf mas karchi di Word Fund. Atel aki. Habri esaki mesora. Tin karchi ku tin kuater lèter, tin karchi ku tin tres lèter. Manera bosan ta mira aki, esaki bo tin letternan kolo pretu pero letternan di kolo tambe. E letternan aki bo tin ku bai forma palabra i plak nan riba e bòrchi di wega. Bo mester zòrg di plak por lo ménos tres nòmber di nos partnersnan, kual ta Kooiman, MCB, Bruna, Enia, Auto City, Flow of Bonaco. Tres di esaki bo ta plake riba e bòrchi di wega, ta tel aki, i bo tin ku forma tambe kuater palabra di nos Word Fun Dikshonario. Akinan bosan ta mira tur e palabranan i pa un lista amplio bosan por wak esaki riba e wèpsait di Funmiles. Señora Crestany a enfatisá ku ta hopi importante pa lesa e reglanan di e kampaña pa por ta den e wega. Promé ku bo bai plak, hopi importante pa bo lesa e regla i instrukshon di e kampaña aki. Pasó, bo tin ku plak nan horizontal òf vertikal i no bai otro i tampoko diagonal. Akinan mi tin un ehèmpel kaminda bosan ta mira un bòrchi di plak ku tres nòmber di e partnersnan i tambe kuater palabra di e Word Dictionario. Ora kaba, hopi importante, Kòrda yena bo number di karchi di Funmiles konsistiendo di 12 sifra i zòrg tambe pa esaki ta registrá. E kampaña aki ta válido for di djabièrnè awor dia 5 di òktober te ku 27 di yanüari 2022 i den e promé siman di febrüari nos lo saka e ganadornan. Algu adishonal ku nos a trese e aña aki ta nos bonus game. Un wega elektróniko ku bo por hunga via di e website di Fun Miles i tambe e app. Kada bia ku bo swipe ku bo karchi di Fun Miles pa bo spar, bo ta bai risibí un lèter digital. Ora bo ta riba e website, bo tin ku login ku bo nòmber di usuario i tambe bo password, anto sigui e instrukshonnan pa asina kada 2 siman bo rei e palabra di siman i asina bo tin chèns di gana hopi premio manera vouchernan di Bruna, tambe bon di gasolin di Bonaco, Kooyman tambe ta opsekiá premio i tambe Flow tin beltegoed ku bo por gana. Pues, hopi importante, sigui e reglanan di e kampaña aki, check esaki via di e website pa tur informashon funmiles.net. I por último, mi ke yama un danki na tur e partnersnan partisipante kual a kere den e kampaña aki, kual ta Auto City, Kooyman, Bonaco, MCB, Flow, Enya i tambe Bruna. I televidente, boso atenshon pa e sifranan di COVID pa awe 2 di òktober 2021. Tin 146 kaso aktivo di COVID-19 na Boneiru awe 2 di òktober 2021. Di 63 resultadonan di tèst ku a drenta, 17 a resultá di ta positivo. Ta investigando e fuente i kontagionan di e kasonan nobo ainda. Den kasi tur kaso nobo, e fuente ta konosí. Tin 7 persona den hospital pa motibu di COVID-19, di kual 3 ta hañando kuido intensivo, mientras ku 10 persona a rekuperá di COVID-19. Kerido televidentenan i tambe oyentenan, ban pa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin informenan di Aruba.